the function f from r to r where function of x equals ax power 2 plus bx plus c. دي الفورمة بتاعت الكوادراتيك فانكشن. function of x equals ax power 2. كوادراتيك يعني ايه كوادراتيك؟ يعني second degree. the highest power للفانكشن power 2 second degree. انا عندي هنا ax power 2 plus bx power 1 plus c is c any number اللي هو absolute value or absolute term. then where a b and c are real number. لما يكون عندي ال a وال b وال c are real number ال a not equal 0. ما ينفعش ال a ابدا تكون بزيرو، لان في الحاله دي يبقى انا لغيت الكوادراتيك فانكشن لو كانت ال a بزيرو، لان لو ال a بزيرو الزيرو ملتبلاي x باور 2 هتبقى ايكوال 0، يبقى انا كده كنسلت خالص الكوادراتيك فانكشن. ال a not equal 0 is called a quadratic function. It is a polynomial function of the second degree. second degree. Examples of the quadratic function. Function from r to r. Function of x equals x power 2. Function from r to r. Function of x equals x power 2 minus 1. Function from r to r. Function of x equals 3x power 2 minus 7x plus 2. Function from r to r. Function of x equals 6 minus x power 2 plus x. كل دي examples للفورمة بتاعت الكوادراتيك function. Remarks. If a coefficient of x power 2 is positive, then the curve is open upwards and the function has a minimum value point. If a coefficient of x power 2 is negative, then the curve is open downwards and the function has a maximum value point. Graph the following quadratic function. Function of x equals x power 2 taking x belongs to the interval -3, 3. x and function of x -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3. Function of x 9, 4, 1, 0, 1, 4, 9. اخد بالي كويس جدا ان لازم التيبل بتاع الكوادراتيك فانكشن هيطلع لي عبارة عن كيرف. قلنا انه represent by graph as a curve. الكيرف بتاعي هلاحظ ان في عندي بوينت، البوينت دي يا اما هقول عليها maximum point او minimum point. المينيمم فاليو او الماكسيمم فاليو هيكون من اللفت في نمبرز وهيكون من الرايت في نمبرز as a mirror بحيث ان هما التو فاليوز يعملوا لي كيرف، يعملوا لي ايه؟ كيرف. فهلاقي ان هنا الواي من اللفت 9 4 1 وبعدين عندي الزيرو يا اما مينيمم يا اما ماكسيمم. هلاقي من الرايت 1 4 9 as a left. Then represent by graph -3 و9 -2 و4 -1 1 0 0 1 1 2 و4 3 و9. هلاحظ ان هنا as a mirror هلاقي عندي الواي اكسس، فهيطلع لي هنا as a mirror ده اللفت وده الرايت. فهلاقي ان النمبرز بتاعتي لازم تكون واحده على اساس يقدر يكون يعمل لي كيرف. دي من الستبس اللي احنا بنقول عليها تو تشيك،
عشان اتاكد ان الجراف بتاعي صح لازم يكون بالشكل ده. ده بقول عليه ايه؟ upwards. يعني ايه upwards؟ يعني بيبص لفوق، يعني الكيرف بتاعي لفوق، ل upwards. طب لو الكيرف بتاعي downwards يعني هيبقى العكس. طب لما يكون upwards هو عنده ايه؟ يا ترى البوينت اللي تحت دي اللي احنا بنقول عليها 0 0 هي مينيمم ولا ماكسيمم؟ لا طبعا هي داون، فما دام هي داون فبقول عليها مينيمم فاليو، مينيمم فاليو. اما لو كان الكيرف بتاعي داونوردز فهتبقى البوينت بتاعتي ماكسيمم فاليو. then exercise represent the function f function of x equals x power 2 minus 2 graphically in the interval closed interval -3 و 3 and from the graph deduce the coordinates of the vertex point of curve and its axis of symmetry. x function of x y -3 7 -2 2 -1 -1 0 -2 1 -1 2 2 3 7. طبعا بعد ما عملنا substitution للاكس في الايكويشن بتاعتي او في الفانكشن بتاعتي طلع لي الريزلت بتاعت الواي. ابدا اعمل الجراف بتاعي function of x and x زي ما احنا اتفقنا ان هي as a mirror. برضو هنا الكيرف بتاعي upwards وهاز minimum value. طيب هو عايز البوينت بتاعت الاكسس اوف سيمتري. طبعا البوينت بتاعت الاكسس اوف سيمتري هتكون 0 ونيجاتيف 2 اللي هي الفيرتكس هتكون 0 ونيجاتيف 2. minimum value equals نيجاتيف 2. يبقى تاني عشان نقول الفيرتكس اوف ذا كوادراتيك فانكشن، الفيرتكس اوف ذا كوادراتيك فانكشن الاكس مع الواي، الاوردر بير x with y، فالاكس بزيرو الواي بنيجاتيف 2. المينيمم فاليو we take the value of y only. يعني بنقول ان المينيمم فاليو او الماكسيمم فاليو هي الفاليو بتاعت الواي بس، سواء كانت بالبوزيتيف او بالنيجاتيف. فالمينيمم فاليو هنا equals نيجاتيف 2. الاكسس of symmetry x equal 0. equation of axis of symmetry فبنقول على طول هي الفاليو بتاعت الاكس. طب الاكس عندي هنا بكام؟ الاكس equal 0. Now we have new lesson, the ratio. We have studied before that ratio is one of the methods of comparing two quantities. If a and b are two real numbers, then the ratio between a and b is written a to b or a over b and is read as a to b. A is called the antecedent of the ratio. B is called the consequent of the ratio. Properties of ratio. Dear students, before properties of ratio، قبل ما نتكلم على البروبرتيز بتاعة الريشيو لازم نعرف الأول يعني إيه ريشيو. طبعا إحنا عارفين إن الريشيو ده قبل كده درسناه وإحنا في جريد 6، وأكيد كلكم فاكرين يعني إيه ريشيو. الريشيو is a compare between any two quantities or more. الريشيو هي عبارة عن comparing between any two quantities, any two numbers and more. بنقول ان ال 2 عنده 2 terms. الريشيو بتكون عبارة عن 2 terms A and B. ال A is the antecedent of the ratio، هو ال antecedent بتاع الريشيو اللي احنا بنقول عليه numerator، وال B هو ال consequent بتاعت الريشيو، فبنقول A over B or A to B. Then what is the properties of ratio?
The value of the ratio does not change if each of its terms is multiplied or divided by the same non-zero real number. يبقى الفاليو بتاعت الريشيو does not change if each of its terms is multiplied or divided. سواء أنا عملت لها multiplied أو divided by the same non-zero real numbers. الفاليو بتاعت الريشيو doesn't change. دي number 1. Example: x to y equals x b to y b. b belongs to r star. What do you mean r star? r star are real number minus 0 without 0. 2 to 3 equals 2 by 4 to 3 by 4. لو أنا عندي 2 ريشيو دلوقتي، أنا عندي الريشيو بتاعتي 2 to 3. لو عملت multiplied or divided للترمز بتاعت الريشيو، يعني لو احنا قلنا 2 by 4 و 3 by 4، الريشيو بتاعتي برضو هتفضل without change، اللي هي هتبقى 2 to 3. 2 by 4 equals 8 و 3 by 4 equals 12. 2 by 3 equals 8 to 12. x to y equals x over b to y over b. طب لو عملنا divide، لما عملنا multiply لقيناها without change. طب لما نعمل divide، ال b belongs to r star. 2 to 3 equals 2 over 4 to 3 over 4. 2 to 3 equals 0.5 to 0.75 at the same ratio, 2 to 3. Second, the value of the ratio changes if we add or subtract each of its terms a non-zero real number. Example: x to y not equal x plus y, y plus b. b belongs to r star, a not equal b. 2 to 3 not equal 2 plus 4 to 3 plus 4. 2 to 3 not equal 6 to 7. x to y not equal x minus b to y minus b. b belongs to r star, a not equal b. 2 to 3 not equal 2 minus 4 to 3 minus 4. 2 to 3 not equal negative 2 to negative 1. Dear students, properties of the ratio. properties of ratio، احنا عارفين ال properties بتاعت الريشيو. بنقول if we multiplied or divide ال two terms of the ratio without change the value of the ratio، ما بيحصليش اي change للفاليو بتاعت الريشيو. يعني لو انا عندي الريشيو بتاعتي as example 2 to 3 or 1 to 2. 1 to 2 يعني half. لو انا جيت وقلت 1 times 4 و 2 times 6 times 4، لو انا انا بعمل multiply للاثنين as example 1 times 4 و 2 times 4، برضو الريشيو بتاعتي هتبقى 4 to 8. طيب ما هي 1 to 2 equals 4 to 8. how؟ ما هو 4 to 8 put in the simplest form. لو انا حطيتها في simplest form هتبقى الريشيو بتاعت ال 4 to 8 equals half 1 to 2، فadd the same ratio. نفس الكلام لو انا عندي الريشيو بتاعتي 1 to 2. ال 1 to 2 لو انا قلت 1 over 4 equals 2 over 4. 1 over 4 equal 2 over 4 at the same ratio 1 to 2. quarter 2 to quarter او quarter to half، برضو الريشيو بتاعتي او الفاليو بتاعت الريشيو هتبقى equals half 1 to 2. ده الفيرست كونديشن او الفيرست property of ratio. طب السكند property of ratio
بنقول ان we add or subtract not equal. هنا بقى الفاليو بتاعت الريشيو هيحصل لها change. not allowed adding or subtracting للتو terms of the ratio. ازاي؟ يعني لو انا عندي have 1 to 2، يا ترى لو انا عملت adding لنمبر 2 للتو terms 1 plus 2 و 2 plus 2، 1 plus 2 equals 3 و 2 plus 2 equals 4، فيبقى هل يا ترى الريشيو 1 to 2 equals the ratio 3 to 4؟ not equal، not the same. يبقى في الحالة دي حصل change. يبقى بنقول ان ال adding وال subtracting not allowed في ال properties بتاعت الريشيو. Find the number which if added to the two terms of ratio 7 to 11 it will be 2 to 3. البروبلمز دي ناخد بالنا من البروبلمز المهمة جدا ودايما بتجيلنا في الامتحان، لازم نركز عليها كويس قوي. Find the number، هو عايز النمبر which if added to the two terms، لو انا عملت له added للتو terms بتاعت الريشيو 7 to 11 it will be 2 3. عشان اقدر احل البروبلمز دي كويس لازم اعمل translate into mathematics way. يعني ايه؟ هو عايز number، find the number، يبقى على طول let this number equal x. هفترض دايما ان النمبر ده اللي هو عايزه equal x. طب لو انا عملت له adding يبقى 7 plus x over 11 plus x it will be meaning equal. على طول means equal. it will be يعني means equal. على طول اشيل كلمة will be واحط equal. equal what؟ equal 2 to 3 يعني 2 over 3. يبقى لازم اعمل translate. let the number be x. هفترض ان النمبر بتاعي x. therefore x plus 7 over x plus 11 equals it will be means equal equals 2 over 3. يبقى أنا عندي x plus 7 over x plus 11 equals 2 over 3. Therefore 2 multiply x plus 11 cross multiplication. هعمل cross multiplication للتو sides. 2 times x plus 11 equals 3 times x plus 7. أنا هنا عملت cross multiplication. ناخد بالنا إحنا how to solve this problem. إزاي بحل البروبلم دي؟ يبقى first step let the number be x. يبقى أول step عندي إني أنا أحدد النمبر اللي أنا عايزاه وافترض إن هو بإكس. second step إن أنا أعمل adding أو subtraction على حسب ما هو قايل لي في البروبلم. third step cross multiplication. then أعمل solving للبروبلم. 2x plus 22 2 times x equals 2x و 2 times 11 equals 22 equals 3 times x ب 3x plus 3 times 7 21. therefore 22 minus 21 طبعا هاخد كل النمبرز في side وكل الفاريبل في another side equals 3x minus 2x. يبقى ال x equals 1. 22 minus 21 1 و 3x minus 2x equal x. يبقى ال x equals 1. يبقى then the numbers equals 1. Find the positive number which if we add its square to each of the two terms of ratio 5 to 11 it becomes 3 to 5. Find the positive number. Dear student، احنا دلوقتي عايزين نحل problem زي ده. احنا قلنا ان البروبلم دي مهمة جدا. انا عندي steps لازم بشتغل عليها. قلنا الفيرست ستيب اني انا اعمل let the number equal x. احنا دلوقتي عايزين النمبر find. اول ما يقول لي find the number يبقى على طول let the number to be x. لازم اخلي النمبر equal x. طب السكند ستيب اني انا اعمل adding او subtracting للفاليو اللي هو مديها لي. طب هو هنا في السكند اكزامبل مديني سكويرز الريشيو، يعني معنى كده ان النمبر هيبقى سكوير النمبر يعني x باور 2
وهو عايز البوزيتيف. احنا عارفين ان اي حاجه x باور 2 لازم يكون ليها بوزيتيف ولازم يكون ليها نيجاتيف. بعد ما بكتب البروبلم بتاعتي بعمل كروس مالتيبليكيشن وابدا احل البروبلم. let the number be x, therefore its square equals x power 2. write the problem. x power 2 plus 5, x power 2 plus 11, it will be يعني means equals 3 over 5. third step, cross multiplication. therefore 5 times x power 2 plus 5 equals 3 times x power 2 plus 11. therefore 5x power 2 plus 25 equals 3x power 2 plus 33. therefore 5x power 2 minus 3x power 2 equals 33 minus 25. كل الفاريبل في side والnumbers another side. الفاريبل like the variable والnumber like the numbers. 5 minus 3 equals 2 و 33 minus 25 equals 8. 2x power 2 equals 8. therefore x power 2 equals 4. هعمل division للتو sides يبقى divisible by 2. x power 2 equals 4. يبقى therefore x equals positive or negative 2. positive or negative 2. هو عايز البوزيتيف يبقى ال x equals 2. Now dear students, we reach at the end of program. Thank you and goodbye.